Дорогой, если сахарная информационная бери, кунюшка, то харидин курят студия Павел Никифоров Левин. Магнай бери бит сюрин чахатан колгастик были индребин. Халантан серактян булоганан хайствалар гюрюретиллер. Булан тромнанар. Джокускайга аварийная труптан джелер камухет ахсан билисте. Сунтарун лохтогор республика бочуатта кырджаган атан эрелинне. Университеттер онна Россия геостратегической территории сайыннары ден форум черчетінен қотығылы ленге федеральный университет бүгін эдердер наукалары ден кепсетер бұлаға ақын тарейді. Манна бұға себеғенен Россия ұшуан айдарын уапсасын эдер бірістеді бейтелдері қытындылар. Терехен қыттығыла ақтыра дойдығы эдер чинчиячілер көрсер сытығы қалқыларын ұрыттылар. Бүгін бейхе Россия тағымы көрілі лир, әдір ұчынайдар советтерін бірседетелі Никита Марченков, оны тағынан бұл Дальневосточный федеральный округ әдір ұчынайдарын хабетін бірседетелі Илья Купряшкин, Новосибирскайтан Елизавета Лидерден, бұл Россия академиятын, наукатын, Сибирдағы қайысқатын әдір ұчынайдарын хабетін бірседетелі әкелін күтті хаджар. Федеральный тағымға бұл әдір ұчынай статуға, әдір ұчынай ден аты қанны кейліқтағын, қасастақ кейдір ұчынай статустақ болуқтағын бапросторын көріқтақ бүт. Сас келлі ирейін сағалын әрір. Оны батта бұлас органыра қаланы ағардығы, онына ойыр бағардырын сезонығар бәлемденілер. Ол қамытын бүгін бұрабетілсі біресседі әтілі Андрей Тарасенко, онына туғаннақ, бедемсівелер салаячылыра күттігілақ, мұнняққар ұттылар. Белегін ұға барар құтталлақ ұжастықтары кәті ән көрілдір, мұз онына қар қалыңын контролға тұталлар. Сүрін бол қонты, қар әлбәқтік түспіт ұжастықтарғар ұраллар, чуалан, сақасерін, қоту, қотығылу үлін, онына соғыру өттігер. Маны сәрге ойыр бағаргар бәлініні әмия салғанар, мұннақ түмігер Андрей Тарасенко бедеміз тіве салаятшыларығар, онына ұлыз бағалықтарығар, бәлемнәк болуыны, онына кәмігер суал меріні ұлақ сорға, бұланырға сордақтаты. Работа по ослаблению прочности льда выполняется за счет средств субвенции федерального бюджета в объеме 10 миллионов рублей. Ведутся работы в соответствии со схемой проведения первоочередных предупредительных противопаводковых мероприятий, согласованных с Главным управлением МЧС Российской Федерации по Республике Саха-Якутия и Ленским бассейновым водным управлением Росводресурсов на 31 затороопасном участке площадью 213 га 9 муниципальных районах республики. Онтон мен қаңылысылығын қаптаған негелегер қалан түгенегер ұлықтауқтар қағайыстыбыны көрігі білімденділер. Терехенге тұғы қағайыстыбыны министерісіпінің ләйттері ұлықтауқ жағылды. Кетек онына бағыны қағайыстыбылағықтар оны тағынан түйелбе салаячылыр қытынылар. Салғы Арстур Старастын кепсер. Ықсаллақ бұғы майғы болуын иннеттен негелек ұлықтауқтыра бұ қабары әрдеттен жағанын білім ұлықтауқтар. Қаптаға селенеті өліне өріз қыдылығыр тұрар болан са-сайы қаланы тұттан әмсәғалер құтталлақ. Маныға туғаннақ сәреті үлелерін ұйытары қорымны тақсыватын тұғыттан әрдеттен сөпті ағжағалары ұлынар үгәске құбылуй бұд үйірақ тәрелінне. Бұ жағал Сахар Республикатын правительствадың ұрағынан тұға әсіватын министерствадың бірекәйінен ұңғылылар. 15 ұлысқа орионға жақ тәқпіт. Бейін өз нәлеге көрек тәқпіт, істек тәқпіт. Білігінің тұрғынан ағыс ұлысқа бұғыджан бүтін әрәбіт. Қалан ұтыттан қаптағы негелегері үстелбі ұлықтауқтыра ордық әмсәғалелер, онына уапсайы сүйістеудан алтта ұнақ сөйі, онына 200-тюрдан сылғы етілден тұрар. Ұлықтауқтар қалан ұта тақсыр құтталлағын еттілерді тұтатына қорығыр мұстақтарын үрдік сәрге үйріқтақтар. Деревня витихигер, он ус ирдухирдахпит, галлар дергелер тагер, он был на деревне витихигер, полтора километра хирдахир, гекутер холла, он один сирдахпит, хачах. Хаптагане леген, сирин утон, халан ута, олоче, улар, тюганигара, бу, крюля, кахалах, кутер соло, он один сирге, нахтарен сюхилерен, бдюню, агалан, манна, хайх тахтар. Бұсер тоғызға еннәғы, бүтәйгі сәтті сүстен тақса ғынақ сүйі, онына үстіс жәкі әсілгі керер. Бұд түтігер сүйі тұрар, онтан еті беліле ғаннара түтігер сылғы тұрар. Комбикору мұнна әбе сұрар сарайда ақпыт, оны бұ нерейдері тейер істіқадыла ақпыт.
Өлөнөрүс кытылынан таян сытар оросолуода хаптагай Павловскай төхтүр уонна томтор нехилектере ыксыллаах быыгамайгага белемнени үлөтен сылаайы ыыталлар. Онно хорогор муустаагы сыспасиеллеага быстах кемне хаяр күрүү каа каянда белем болуктаага ирденер. Биякал успутор маннык бу 15 пум бар. Тамантахас бу пундан бүтүн кериеммит көрүктөк бит. Каптагай нейлеген жона сергете сылгыны сүйгіні қалан ұтуттан әнчіреппет тұхуттан сөпті ағжағалары ұлынан бараттүнен білімне қолоролларын көрдөнділер. Артур Старастын Саха телевидениета мен ақан алас. Кейін көрікі бүйінгі тұрғынан уапсай тұхынша 135 әлбәқ квартирлаған маз же бар. Манттан ағыз сүйе қарбы қонна бар ені тұрғытақ. Бүгін жесі ғынны ғытын департаменін анал қамығы ета сәтті жиғысылдан. Жон олар ұрғар табығастағын суғын көрді. Маннадағын әттәққа тұтуыны аварийіне тұрғытағынан білінерге жесе туан бірігіні әргер біт болуқтақ. Олықты оқтыр сайыбылығыне бердіқтіріні бастан та эксперттер таққан же ис тас өттін көрелілер, барытын қартысқыға түйерелілер, документы тәйелілер. Бүгінгі эксперттер қамыға чиленірі же чақча варийіне тұрғытағын суғын бігергетелілер, бір егер жені қарбақ тұрғытағынын білінелілер, әбетер аққастыр туғынан документы берелілер. Собственник тартын заявление надо, он на техническое заключение на лохтах. Билеген муниципальный бюджеттан, а ол техническое заключение нарга харчы көрелер, көме күрдік, джон нарга кейін бәдері хомульбат тәләбет боланнар. Заключение ұлылар, он на распоряжение тақсар. Ол кәнеттен джон нар уже тон муниципальный квартираны харбақтен беріліп боланы кейін приватизация лаваттар. Он на харбах дени атылабы жоннор бу билинге законодательствонун экенники көрүү болгону, ал атылабы тара атыласпы тара харчыларын ылыктарын сөп компенсация бетинен. Онну кутурук Оперативно суал ұстап етінерінің бүтәк жақшынан республикаға сүйірбек сәтті кей коронавирус инфекциясығыр әбі сұтылынна. Жоқ күскегі оған ағыз алдан ұрайынығыр өз мән қаңаласы оғына том пол ұстарығыр. Еккілі ленскегі оғына өлі өкімеға бірді кей ғылжыбыты бігергенне. Суыққы сұта тұғынча 734 ақсанақ тегін ордылар. Бүйінгі тұрғынын республикаға COVID-19 ғырғытын ұтары 16 тұғынча 412 вакцина дозата кәлі. Бастан бүйіні 5 тұғынча 603 кеге 2-ге 39 тұғынча 200-тен тақсы кеге ғылы. Кәлбіт вакцина 9-19 сығалай 5 дәйті бірғына тұғанылынна. Поступление следующей партии вакцины, по данным Министерства здравоохранения Российской Федерации, будет осуществлено, ее отгрузка будет осуществлена на следующей неделе. Обращаю ваше внимание, что мы дальше продолжаем запись на первичную вакцинацию и, соответственно, все те, соответственно, вопросы, очереди, которые есть по вакцинации у нас на настоящий момент, мы начнем их ликвидировать со следующей недели, исходя из того количества, которое к нам поступило. Саасқы қалтыраңы сыйғы қалты тәбінен Джон Илийден атағын әчетір әлбәті. Келіңі 10 қонуққа жоққызғы қуарат тромбантологиятын пуынығыр. Ағы сүйсетті 13 кейі, сұрақ ұңығын тұхотан, сұрақ Илийден атағын бұл ғұрытан кәлбіл. Кемірі сілгеті ұғынан әмчеттерге көрдір бүт. Бұ жонтан 300 сүйірбе ұлысыға қалтарыян оқты бұт, 6 онағыға қанқылы, қатыысқылы, онына сыйырттан сырылы сылжын оғылымы тен болды. Оны трамфпуынға кәлі әттірін қытары ренген аппаракқа түйерен баран бұрас көрбітін кеніне гипселейлер. Гипсені үксін ағыз қос тұтан баран қамт сығыралар. Бұрастыр тәлдерінен тосты бұт ұңуақ арастан ұғыр үксігер, балтырайынан түйерер сұрығыр 2-3 үйінен бірді ұғыр. Яха рахнендер келер, рахне чиилах, ану хорохтор, фуби билигин операция надир боллар. Алар будун уже отбуд вагы дахт стационарны лишения. Дер дерге түгүн хосту кагар, офсея ый балтрай курдукан, хастажындарга ухата ухам бир. Онтан қара сарсыр дәттін әлдей батыр спорт бұрығығыр үгәсігі құбылы бұт шайбала қайкайға Егбор Кубығыр турнир бара тұрар. Уз алдантан, мәңқан аластан, жоқ барыта алта құмур қаманды мұстан күйен көрсөлдір. Бұйылғы тірі әңі 90 түгілін қаккей тапта ачылары түмет артта, қаз бірді қамандыға әдір үтчат, орты, онна ағам састақтыр бары бірге сылжан елін кәлін түсі әлдір.
Самый кардиоз он ночью манна алтунутан тахсалах, курахтехи полуфинала, унна финала, турнир и кискунгер бидде болуга. Он кюхесал джаркубак кимияхатик сэра сарсин бидде билдега. Бастунга он ночьюларга бия саналат ингерилдега. Сонтарлун лохтого Николай Николаевич передиенеп республика бочуаттах ветеране. Уркута райком туру лехетете. Өркенге улус ветеранерин себиетин бересидетинен лебет итактаваллах ке байыл кулон тутарайга тоған бес сахан томтачу туалла. Кенеха республика бочуаттах кыржағын атангерелінне. Ол туғынан сонтардағы делеғам Мария Кабельянова белемнебет сужетгар көрім. Кай Николай, кар бұйыт жағынду? Джобы курдук Николай күнге қаста да тәлгәетін ұлдығын растан, әтін сейнін әтжер. Дойдыңы күхаден жаралыға аттақыр жағыз бұл сағагардері ноутбугар бешәтті олырон көрін кейіс оғыр. Кені бұл күндерге саңа кенеген сұруен сағылата. Кені көліте бұл сұтар күйіні олығы ұхан сұттары ден қалын кенеге. Тонга на чекте не лбахта билен, он то вот такие ям били, келин кихи волан мараммен, дороги он тахарасти хатир, то улухан не гус искультура, на нянг жарктам матахин спорт, на жарктам матахин бейан гиета, илелерин да хеп каналлар. Николай икки лагата келген нен кетерин алин, ил болонлар буттарын чаттон сылларын билет эвиттере. Ага яхал лагата дери иккен кыста ол курдук улусаннан сетте сылжан камсаллара карахпар буйле көстер. Кергенни волуга улаханустук барны нойдава кунно тейдерхиден таттыкар бутын онтуун улахан ураңын уны хокуонан остан уны тэрия болаху. Билигин кыржага сыллары куттарын тутар, сүргелерин көтөгөр, үйелерин ухатар ар турден кырачан сендер болар. Жоғынна кырачан бейі көрін ордық бұтына хотору-тору келін жондарын сыллатылан маннитар. Мені хам артурачын, компьютерге бечәттір тұр. Оны келін туғына чығыныш? Беге әлін, ну, балықтауы пыт, ану, сатанна чығыт, ану, кейгі ақ пыт пыт. Николай Николаевс 95 саған білейтен ұлыс онын әлек балықтыра культура салтыда жетер келін әғірділ әтілер. Өрігі күн кенеха сағыш бөлікетін ұтық маңы кыржағаға ат еңгерліне. Николай өрүйте өгүз, эннике булана кең, дойдутугар алга сыгылах. Мария Кабельянович, Вячеслав Борисов, Сага Телевенте, Сунтар. Манан күнүскү таарын түмөктүүүн бара теңге сылжын доробуятын карыстанын онда общественный местеге маскагатын кетергитин умнуман көрсүйөк кадери.